gara atsawm hkrum la ai lam, hpungoi wa hku na mung, sumsha yu nga ai re law. Dai ni anhte KCBC nawku hpung hku na sa wa ai alang hpe gaw mali lang. Rai nna, fellowship 92 hpang wa kaw na 93 October 10 ya hta galaw ai America shakawp hta na lu ai hte maren, anhte 19 lang Karai Kasang hpe sit shang nga ai, nawku hpawng, chyeju dum ai hpawng hta ai Karai Kasang mungga hpe jawm n-gun lagaw la ga ngu na saw chye mayu re. Dai mungga ga baw gaw, chyeju dum chye ai mi, ngu ai. Chyum laika na ga baw ga yan hpe la da nngai re law. Ngai naw kaji ai aten hta e, mang sa woi dan ma ai. Ndai shawng na, dan na aten re n masat da ai. Shaloi, shawng mying wa ai lani hpe sa woi dan. Dai hpe, nta wa htum htawm ai, jahkraw, kumpa, kabaw, nmi ngu na shamying ya ai. Nmi hpe manggala shaman nhtawm, grau mare hta myit su ai kaji kawa, anum maga, ala maga, kaba htum ai ni hpe shawng shagrau jaw nna, Karai Kasang ngu ai kadai re n chye timung, myit masin kata kaw na hpan da ai wa, jahtum shalai re wa hpe shawng jaw ai lam galaw ma ai hpe, dai ni hkra myit dum nga ai re. Dai wa ndai, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hta e, ndai shawng ai nsi nensi hpe, tinang a matu tawn da ai lam, shawng galaw yang, hpan da ai hte seng ai lam hpe myit yu ai kraw dung machye machyang, dai gaw, ji woi ji wa mi, prat mi, prat mi rai sai kaw nna, nga sai kaw nna, tsun n ra ai, rawng wa ai myit hkinghkau re hpe chye lu ai. Dai ni Hkristan rai sai hpang e she, anhte chyeju dum chye ai myit rawng ai kun? Yu shaloi, moi gaw rawng nna, ya malap wa ai kun? Dai she rai nga. Dai majaw Israela amyu masha ni, nang hpe yak hkak jam jau ai kaw na, nlung rawng ai ga de, ahpri rawng ai ga de, nga bu hte ga jahku rawng ai ga de, woi wa yang, Karai Kasang hpe hkum mala, ngu ai, ahkring hkring tsun ai gaw, dai rai nga ai. N dum mat ai lam hpe mungga, anhte kahti galai hta, mungkan a shingra hpe anhte tsun da ai ngu lu ai re. Dai ni, mungkan dinghta hku na yu yu ai shaloi gaw, Karai Kasang hpan mi hpan kaw na, Israela amyu masha ni she shajang ai myit masin kraw lawang hta e, dum chye ai myit jahprang ya ai shani kaw na, ndai chyeju dum ai lam galaw gaw, shaning hkying kaba hku rai sai. Rai timung, anhte Hkristan prat hta e bai galaw chye wa lam ningdaw mi hpe yu ai shaloi, shaning 392 sha naw rai nga ai. Nnan hpang wa, shaning 1619, December 4 ya ten hta e, htaw la, Massachusetts mungdaw, Plymouth, dai gaw e, chyeju dum ai poi hpe galaw na, shanhte hkyen jang ai hte galaw jang sai re. Ya shing rai na, galaw wa lam a ningpawt hpe bai yu ai shaloi, chyeju dum ai myit masin hte e, de a shawng daw hta gara kaw na hkran wa sa ta, ngu ai shaloi e, New England, ndai mungdaw hta nga shaloi, Indian masha ni hte bu hkawm ai masha ni gaw, aten nhtoi hpe la nna, chyeju dum ai myit masin hte seng ai lam ni hpe galaw mat chye ma ai da. Shanhte lu ai, sha ai, nga lu ai, ndai zawn re ai atsam ni hpe mauhpa rai nga ai, ngu na masum ya masat nna, shanhte shangwi shapyaw ai lam ni, mahkawn hkawn ai lam ni, ka ai lam ni, lahpawk dum ai lam ni, shana shat hpe alak di hkyen nna sha ai hpe galaw ma ai, ngu na mu lu ai. Chyeju dum ai shana hte, anhte daw jau ni hku na mung, lama ma hkungga hte hkyen da lam, lawm na hku rai nga, n mai laba kaw na lawm ai, dai ni lawm nga hku rai nga, lawm na ni ngu dum ai. Ya, 1621 ning du wa shaloi gaw, shanhte ndai galaw ai akyu aten hpe grau grau na hkrang pru ai hku shanhte sa wa hpe shapyin da lu sai. Dai gaw ndai Plymouth, Massachusetts pyi ne gaw aten alak mi la na shakawn ai. Dai ten hta shanhte hpa wa sha ta ngu dai gaw, u magwi sha, dai hpe alak mi hkyen jang dum ai, asan dum ai, kakang ai, ai ndai hku chyeju dum ai hkying ten hta, turkeys dai hpe sha ma ai. Bai nhtawm e, anhte a Wunpawng amyu sha ni a dai daw buga ginra hkan gaw, chyeju dum poi nga jang e, kau mi jahkyi gap, kau mi wa du gap ai, hpa madu gap jang nta na u sat ai, wa sat ai, nam na la ai, dai mahtang grau mu ai, grau na shum ai, shayit ngu ai, ajum pru ai hka kaw na lu ai shan nga ai hpe, lu gap sai kaw na gaw, nta na hta grau mu ai, dai hpe gyam la ai hku rai nga. Dai majaw lusha poi hpe shanhte galaw ai. Ngai naw dum wa ai rai gaw, Hkristan ni chyeju dum poi galaw gaw, n law htum lahkawng ya rai nga ai. Moi na ni gaw masum ya galaw ma ai. Ya hkungga gaw masum ya galaw ma nga ai. Bai nang gaw, nayi hkum lahkawng masum ni mi sha galaw sa. Ai anhte KCBC, Tutu Peace Church gaw ni mi rai nga ai i. Nayi hkum masum hte mali pat u ga le. Ai dai gaw, tuk nu da hkan nna, nam na gau la ai, gap la ai, shan nga ni n rai timung, anhte htaw ra, shopping mall hkan na, Santoku hkan na, gara hkan na, yu la ai, ma ma lawm ta rai nga. Ai dai hte shapyaw shamu tai na, anhte galaw ai lam, dai gaw ten hta hkan nna, anhte galaw rai sai. Ya, anhte myi shawng hkawn ai mahkawn hta, hkauna anhte htai ai, mam anhte hkai ai, wa ni, ning mi du hkrum mat wa ai shaloi, hkauna pa n lu mu kau dat ai mung, lawm na re. Ngai gaw ya hte sai kaw lit de kalang bai sa na, hkauna pa grai mu la, dai nhtawm e, makau hku la yang, mam sa na mi rawk la hku rai nga. Anhte dum nga ai. Ya, buga de gaw, mam n lu hkai ai ten ni tai mat wa, tinang a nsi hpe shu la ai ten hta yak hkak mat wa ai, mabyin masa, myit mada de hku byin ai shaloi, gara hku chyeju dum poi galaw na, anhte gara mungdan gaw, gara mungdan gaw, ngang ngang nga, hkauna mam n lu kade ai, lawk n lu ai, n mu mada, jahta jawn ai rai loi loi mu na, rai tim, chyeju dum poi galaw nga ga ai. Rung de ngu galaw ai, seng de bungli shum ai galaw ai, hte sara shagu hta amu shang nga anhte gaw, hkauna lawk hta shang ai rai nga ga ai. Karai Kasang jaw ya ai magam bungli hta, yit-tung yit-ra hta, anhte mam hkai ai rai nga ga ai re. Ndai anhte hkai ai mam, anhte shu la ai ndai gaw, nang na ngai na matu sha n ga na, kanu kawa, Yuda ma jahku yu, buga, mungdaw mungdan, nawku hpung, mahkra hte hpe, na a hkauna lawk, ngai na hkauna lawk, dai kaw na daw jau lam hpe, wa ni, galaw nga ai, ndai Karai Kasang a jaw ya ai lam ni hpe myit dum nna, chyeju shakawn ai sit shang ai shani mung rai nga ai re. Ndai 1621 ning hta galaw mat wa ai shaloi gaw, shawng na hta grau nna sung mat wa, chyeju dum ai lam hpe, um gwi sha na hte sha n ngut, ka na hte sha n ngut, masum ya galaw ai hte mung n ngut, chyum n hpring lu ai mung ga rai nga. Dai gaw grau sung ai hte sa wa, grai sa wa da, ngu ai rai. Akyu hpyi ai, grai jat wa, lam hpe mu mada lu ai. Dai majaw, akyu hpyi ai ngu hta e, galu gara ngu hpyi ai malawng na re, solemn prayer. Myit masin kraw lawang kata kaw na, shagroi gara ai hte, kraw lawang myit masin kaw na, Karai Kasang hpe npawt hte chyeju dum ai lam, dai lawm sai. Dai majaw, dai ni anhte sit shang ai hta, kajawan hkam sha myit masin hte chyeju dum ai myit, dai kaw na pru lu ai rai yang shang, anhte chyeju dum ai myit masin gaw hkra ai lam hku na re. Kadap karang ai hte, mahkawn shalai kau ai hte, aten du sai ngu na, anhte myit ai hte, program jahpring ai, dai gaw Karai Kasang hta tang du ai, chyeju dum ai hkungga, tai lu na matu yak na kun, tai rai nga re. Hpa akyu hpyi ai sit shang ai, ndai gaw, tsaban 17 du wa sai hpang kaw na, dai ni du hkra, dai grai sung ai lam hte sa nga ai, mungkan re hpe mu mada lu ai. Ya, hpa majaw dai hku galaw a ta, ngu ai hpe, ndai London ga kaw na, Uropa kaw na, Amerika ga de, Nesha kwe ja de, sa na, tam nna, are, du mat wa shaloi, shanhte a London company kaw na, alak mi htet ai ga nga ai. Dai htet ai ga gaw hpa rai ta, ngu ai shaloi, "We ordain that the day of our ship's arrival shall be yearly and perpetually kept holy as a day of thanksgiving to Almighty God." London mungga company ndai kaw na pru sa wa ai hte hta, nanhte du nga ai shaloi e, dai du sa wa ai shara nnan hta, shaning shagu, aten shagu, matut manoi, laning mi mung hpring mat ai sha, chyoi pra ai ngu ai nhtoi hpe masat nna, Karai Kasang hpe chyeju dum ai shakawn ai lam a galaw nga mu, ngu ai. Matsun dat ai ga, dai hpe, dai ni du hkra malap ai galaw nga re. Myen mung kaw na du sa wa shaloi, anhte nu wa ni, anhte sara sarama ni, anhte hpung woi ni, hpung tau ni, kanu kawa ni, akyu hpyi ya dat ai hte rau sha, nang du nga ai shara kaw, kaning re ai htu gawng hpa mung n hkrum u ga, galaw ai shara kaw awng dang, hkawm ai shara kaw du, myit ai kaw pru du, chyeju hpring u ga, Karai Kasang hpe hkum malap yaw, chyeju dum ai myit masin hte Karai Kasang kaw manoi u yaw, htet dat ai hkrai hkrai na re. Htet dat ai hkrai na re. Dai htet dat ai ga hpe, ndai Amerika mung de sa du ai, panglai hku na hkawm sa wa ai kanu kawa ni gaw, dai ni du hkra dai labau hpe sin nga ai re ai. Rai timung, tsaban 21 du wa ten hta, ndai htet dat ai ga ni hpe malap mat wa, zuphpawng sa na malai, pyaw daw kadaw ai shara de law law du mat wa, Chyum laika hti na malai, kaga she hti mat wa, akyu hpyi na malai, DVD yu shalaw mat wa, TV yu shalaw mat wa, mying kaba ai tara hkaw sara ni na mungga madat jawng n sa tim mai, dai rai nga, hpa mai ai rai mat wa, myit masin kraw kata kaw na solemn prayer, dai mat, dai mat. Dai majaw mungkan ting hpe security jaw na, mungkan ting hpe ngwipyaw de woi sa na, ngu ai, jak hpe woi grin shalai ai, ngu ai myit da ai, mungdan kaba gaw, 9/11 hta ya hkrum sai, ya hkrum sai. Hpa majaw, malap sai gaw, mi kanu kawa htet dat ai ga malap, shagrit shagrit kapaw pru wa zawn zawn, akyu naw hpyi ra ni nga de du mat wa, dai hku byin sa. Nu wa ni e, anhte kanu kawa ni, anhte kaji kawoi ni, anhte hpungtau ni, anhte hpung salang ni, anhte dwi, anhte nu ni, nta kaw na kaba ni hte dat ai ga hpe n malap ga. Karai Kasang a mungga hpe n malap ga. Shi a chyeju hpe dum chye na myit masin anhte n malap ga. Nang shanu nga ai mungdan, nang shanu nga ai shara, Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga amyu madu mara ni gaw, mungkan ga ai masha kaba wa na mara ai. Ai, 2 Korinhtu 12, kaji 1, 2, 3, hkrai hta tsun da, kaba wa nga ga ni? Hpa majaw, dum yang kaba wa na, chyeju dum ai myit yawm jang kaji wa na, kaba wa ai zawn gaw re, rai timung, gade kaba ta, gade kung sata, gade jin sata, gade kung sata, kung ai de kung ai, n kung ai, asak gaw kung mat wa, n chye machyang gaw nau n kung re nga, dai ni hpe, dai ni kalang hpe myit yu na, ten lam rai nga ai. Shanhte a chyeju dum poi galaw ai lam hpe grau nna gaw, shata mi November kaw la ai anhte hkai n mai wa si ai shu la aten rai nga ai. Mungdan shagu a shu la aten n bung ai, n bung ai majaw shai ai lam nga, nnan hpang aten hta December kaw galaw ai. Aten hta hkan na anhte nnan hpang wa aten October kaw galaw ai, anhte gat hkawk gaw ai. N tsun yang shawng ai aten hta lu sai. Dai ni hpe shata nhtoi ten ni hpe, ya, bat masum ngut na hta anhte law, Myen mung kaw ndai galaw. Hpang wa ten gaw December kaw galaw. Hpang ai masat sharin wa ten hta gaw mali ngu na kaw galaw. Gara kaw mi galaw law, ndai shu la ten hpe tsun yu ai rai nga ai. Dai zawn, anhte galaw ai lam hta e, shadawng shada lam gaw, ndai Karai Kasang hpe akyu hpyi ai madung rai nna, dai a kata kaw na anhte outfit, outcome bai lu la na, Karai Kasang a shaman chyeju ya e pyi hpring nga ai, ngu ai, gara mu lu na rai ta, ngu ai, family reunion, gathering. Chyeju dum ai myit masin hte, shawoi n lu myit kau dat lam hpe myit nna, shawoi n jaw ai ten hpe jaw nna anhte rau sha hkrum ai. Ndai gaw, Karai Kasang ya anhte hte rau rai nga ai ngu hpe, chyeju dum ai myit masin kaw na pru wa jang da, dai hpe shakawng shada ai, lam hpe hkam da lam lawm nga ai. Bai nhtawm e, Karai Kasang kaw na chyeju gaw, gade anhte ntsa e hpring nga ai ngu hpe, mu mai ai lusha, grai manu kaba hkra ndai tim tinang lu ai hpe atsawm sha hkyen ya ai, dai lawm ai. Ndai gaw Japan ga a dik nga hku rai nga, sha mai ai gaw nampan hte hkyen ai, alap hte hkyen ai, sha n mai gaw kwa lap du hkra nampan hte shatai na hkyen ai. Anhte hpe yu ai gaw, grau she jaw jaw nga, myit masin hta manu mana tsawm htap ai hku na Karai Kasang a hpan da lam hpe bai mu lu ai hku na, sawk gin ai lam hte apply galaw ai, pawng dat nna, chyeju dum shakawn ai lam ni, kumla ni lawm taw nga hku rai nga, dai myit masin shang ai, dai maga de du na, dai hte sha anhte bai dum ai, bai myit ai, dai hpe n-gun la na lam, dai hte sha ma gaw, anhte jat na myit jang gaw, rai sa. Bai na lam langai mi rai jang gaw, masum ngu na jang gaw, shakawn ai lusha mu ai hpe lama ma jaw ya, shanhte lu ai ni gaw, turkey hpe sha ai, n-ga ni, amyu myu sha ai nga. Ya langai mi bai jang gaw, katsup ai, shawa nawng nna, pyaw poi shing poi galaw ai, zat pya, ya jahkring ma ni, kaba ni, woi awn na, gara gara hku na, ngu ai, Paris, Paris galaw ai, dai rai nga. Mungga de mung, shana tup tup, awa ban ka, lama ma, shajoi, dai na, htawng ka ka, poi galaw, ai dai hku rai nga. Sasana prat hta hpang da ya, dai ni hkra rai n mat ai, ya majaw galaw nga, dai hku rai sa. Ndai gaw galaw mat wa ai kaw na gaw, damada linggun hku na, chyeju dum ai nhtoi hpe, tara shang masat nhtawm e, mungdan hta e shajat nna, bai jahkrit ai ni hpe galaw sai, ngu hpe mu da lu re. Bawlung mung htawng nga ai, da mali ngu na da gaw, ndai, grai dam mada hku na, shanhte a htunghking hku na, chye dum ai shani hta, ya, dai wa sai shaning kau kau hta gaw, ten lu ai shaloi, nang gaw gawk sap na, n ting yang gaw, lang gaw htawng ka pyi ka ai hpe ngai dum dat ai gaw, lang mi na gaw dai lawm ai, htawng lu, dum hkra di na ka, anhte bawlung htawng na jaw gaw kaji le i, dai gaw, anhte wora sai kaw lit sai na dum tsat dai. She, tsumwan pan sina chyum la na mai gaw mai htawng ai, jang htawng jaw, ni htawng ga gaw n ngu mayu ai. Tema wa hku na galaw ai ndai hpe, masha a matu lajang hpan da ya hpe hkam kaja ai lam kaw nhkawt hkam na, ngu ai hpe mu na re. Chyeju dum ai lam gaw shagu hta hkyen ai hpe ya anhte sha hpa lu hpa hku na gaw, rai hkum sai lam hpe mu lu ai. Ndai kaga hku na mung anhte ya daw de daw re hku na mu lu na hpe mung tsun sharawng nga lam re. Moi na lachyum hpe anhte mat galaw nga, ngu ai lam hpe mu lu ai. Ya mungkan hta, 1970 ning kaw na, ndai chyeju dum ai lam hpe gaw, mungdan ting, Karai Kasang hpe chye ai ni rai rai, n chye ai ni rai rai, mungkan yawng hte a myit hkrum mang rum ai lam, lama ma hpe anhte galaw ai, Christmas ngu na galaw chye ai zawn, ndai zawn e chyeju hpe dum chye ai myit a nhkan e, anhte mai shakawn lam hkawm naw nga da, myit yu ai, a ja wa myit yu ai, 97 kaw na. Dai majaw, yawng myit hkrum hkying shabawn ai hte, ndai International Year of Thanksgiving ngu ai, mungkan dinghta hte seng ai, chyeju dum ai myit hpe alak mi shajang na, shada kanawn mazum ai hte, mungkan mungdan hpe pyaw ai de woi sa ga, ngu ai masat ta shaning nga lai wa sai. Dai gaw, shaning 2000 ning rai nga we ai. Ya, International Year of Thanksgiving masat da shaning, 11 ning, 12 ning de hpang sa we ai. Labau hpe mu lu re. Kata lam hte seng na gaw, ndai lam ni hpe e, ndai gaw tut na naw hti la lu ai. Anhte JBU magazine kaw e, ndai shawng na maisau kaw e, anhte message e, Japan lu wa, dai gaw, myit na labau hte ga lam hpe ni ka da, Nihon hku na, ngai ka da, ni tum ngai ka da gaw, English hku re ai. Sha se ga wa, bai byan ya, ngai gaw English hku sha lu ka majaw, hku na ka da. Majaw Japan hku na, gaw hkum tsup ai hti mayu ai ni matu, anhte ngai hti la nga ai, ngu ai hpe mung, ndai labau hte seng na, ga hpaw hta tsun dan mayu ai law. Anhte kahti galai hti ai lam ni hte mi anhte chyawm hti ai, Hebre daw ba 12 kaji 24 kaw na 29 hta rawng ai mungga hpe e, kadun dagai gaw anhte gan yu ai shaloi, lam kaba masum hku na anhte mu lu ai. Lam kaba langai ngu na gaw, hkye la ai chyeju, chyeju dum ai myit, dum chye ai myit, hpa hpe dum chye na rai ta? Hpa hpe chye lu hkra, dum ai myit rawng na rai ta? Ngu ai, hkye la ai chyeju hpe myit dum mu nga, hkye la ai chyeju. Anhte nnan kaba wa ten hta, naning mi labu palawng jum mi sha mari ai. Dai n chye mat jang, htai ning jum mi bai mari jat jang, jum lahkawng lu ai. Lam ni gaw, labu palawng man mi nga ma ai. Shi jum mi yang gaw, n chye na ma na sa ai. One suit nga ga rai nga, one suit gaw, ya nanhte hpun e tsun ai, suit hpe tsun ai ndai. Labu langai, palawng langai, dai ngu ga rai nga. N lu mari ai, n lu mari ai majaw, n chye dingsa, zing da. Hpang jahtum, dai chye mat ai hpe, n kabai kau ai, naw mazing tan ai hkrit rawng si hte hkrut, hkrut na bai ashin, ashin nna ri loi ngang ai hte bai da, da na nyep bai nyep. Lami tsawm ai hpe gaw bai hpun, ngai tsawm sha jep ai. Ya anhte pyu na, n di hka taw gaw, rau dep na gaw n chye i. Rai timung, myu pa kaba wa jang gaw, n dep na, n chye. Ngai gaw, myu ai kaba wa, rai timung, ram daw, ram kaji, sak, 11, 12 du hkra gaw, hpara, mungji ga gaw nga, na tai ne gaw nga, i timung, myu maka, taw maja re rai nga. Dai nga jang gaw, ma ma dep ai. Rai nna, hkye la ai chyeju hkrum ai rai nna, rai nna, ndai ban ni hpe myi lu shaloi, hkra ya, gaw manang wa hpe jaw dat na lahku palawng mung bai lu sa, galai shai wa lam, grai lu wa ai hpe tsun yu re. Hpa majaw i, nat jaw nga ai majaw galai shai wa gaw n re. Ngai camping grai hkawm ai, Jinghpaw mung, Sam mung, Man mung ga, hkawm yu ai shaloi, nat jaw prat na, nat hpe madung shatai ai prat na gaw, kadung hkun sha mu ai. Nga la sha ai, bai du na, te de law ai nga. Masha si jang, krau la na, amang bang ai dai ai. Mare hkan du wa jang, numsham ngu ai, masha lahkawng masum lim rai hkra re, htu tau wa nna, dai hku lai, mare shagu hta numsham nga, sung ai hte n sung ai hta shai. Lami sung ai kaw na gaw, ga hpraw bai pru hkra hkra re. Ga hpraw pru ai dai gaw, nlung hte kya re hpraw. Dai kaw lai wa lai sha ni hkum n pyaw kan machyi mase jang, hpa si n nga jang, nlung hpraw dai sha gaw kan mai mat hkra lam. Dai hku re, nu wa ni. Ga kata na re gaw, hpa n rawng ai. Tung n rawng, shatai n rawng, asi pyi byin ai. Dan de taw ka ni nga ai, ngu ai, na jaw prat na. Hkying mi hta anga gade majaw gaw, wa gade majaw gaw, asen amun ya na hku rang gaw, Hkristan tai ai hpang gaw, anhte alu lali hta ai, ngu ai, dai nga. Buga nkau mi de, mungdaw mung shara nkau mi de, Hkristan tai jang alu law law bang ra nga hku chye na. Ya prat hta mung, nkau mi de hku chye na. Nat jaw prat na, anga u wa jaw kau ya sen lam hku re. Hkristan ten na alu bang ai gaw, apyep ni kaw na asen law law du hkra, kadai n sharap ta? Rai tim, shaning mi, shaning mi na, anhte Karai Kasang kaw jaw ai gaw, nat jaw prat na manu jaw ai lam hpe shadawn yang, htam hkawng masum kaw na htam mi daram di n re. Nat jaw prat hta gaw grau na manu kaba hpe jaw lai saga ai. Hkristan tai ai ten hta, anhte Karai Kasang hpe sak jaw ai lam gaw, shadang hku nga yang, ya hkai num hku nga yang gaw, alak akyang, manu yawm ai hku re. Nat jaw prat hta hkungga grau kaba hpe anhte grau sai. Dai hku nga. Dai majaw, dai hkye la ai lam hpe pyi garai n chye ai kaw na, anhte dai lam dum chye ai myit anhte rawng ai. Karai Kasang hpe chye ai hpang e, malap mat wa ai, Israela ni hpe sadi ai lam shangun ai, dai ni anhte hpe dai re, dai re. Hkye la ai chyeju hpe dum chye u, htinglu htinglai ya hku na, anhte dinghku de na reng, num nan la nan gaw, shaloi chyeju dum ai lam, nau n myit dum ai. Htaw, ama langai hkawng lu wa, shingrai masum lu wa, shingrai kasha ni dinghku bai de wa, dai jang e, jang htung kasa ni hpe chye dum ai lam, grau pru wa. Dai hku nan ai hpang, n chyawm ai gaw, chyeju dum ai ngu ai, anga ni dun jaw, sanat ni hpe jaw nga, myit masin gaw n hkra, n hkra. Htaw, tinang nan jang htung kasa tai yu, tinang dai daw dap kaw hkra ai lit hpe gun hpai yu, re shaloi e, aw, ndai dinghku byin tai ngu ai gaw, htinglu htinglai ya ai ngu ai, nga ai. Mayu maga dama maga, dai hpe grai chye dum wa, bai dum pru wa, lam re. Dai zawn, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni hta ngang ai ngu gaw dai re. Ahtum ahkring, abu mi, arawn mi, aga mi, n bung timung, ngang taw nga magyit sumri gaw, ndai htinglu htinglai ai, n kan ga ntsa, nga lam law law nga hta, ap ai lam gaw dai re. Dai hte dinghta kaw nga ai nta pyi htinglu htinglai lam, dai ram akyu mu ai hpe chye myit ai ni rai yang, hkye la ai lam hpe htinglu htinglai ya, Yesu Karai Kasang hpe chyeju dum ai n rai ni? Dai majaw, theology hku Karai masa hku bai tsun yang gaw, chyam mat wa ya rai nga. Shani shagu asak hkrung ai lam bai tsun yang gaw, loi ni wa na, Chyum laika lam bai tsun yang gaw, tsan mat wa ya rai nga. Dai hku byin. Ndai htinglu htinglai ya Yesu Hkristu hte anhte prat hta ai hpe, ndai Hebre laika hta gaw, nang kamsham wa ai masha ni re ai majaw, Yesu a lam hpe shanhte nau myit n shang sha, kaga lam hte myit dai, dai majaw Hebre laika hpe gaw, ndai Yesu a lam hte hpe aja wa tsun da. Dai ni anhte mungkan de pru sa shaloi, lam amyu myu hta anhte kung jat wa hta e, Yesu a marang e ngu hpe gaw anhte yawng galu kaba wa rai saga ai. Jat nna anhte n dat kau ai sha asak hkrung na matu, dai hpe Hebre laika gaw anhte hpe matut na rawt tsun nga ai re. Ndai htinglu htinglai hta gaw, majoi htinglu htinglai asai hte, asai hte htinglu htinglai, asai gaw asak rawng ai, dai hku. Ya, hpunau Muslim ni hala galaw, anhte ga shaka dingsa prat hta e, Israela amyu ni asai shapraw ai. Ya dai ni timung, kau mi, nga hkungga jaw, wa hkungga jaw, asai galun shapraw, asai dan shapraw, jahkaw kau, ngu ai, dai galaw ma ai. Hkrat gaw sai ngu n mu yu ga, nkau mi sai mu jang pyi kajawng wa, malap wa, ngai ndai gaw lawm ai. Mandalay gaw, Suya ngu na gun hpai shaloi shana de rau nna, si gawk gaw, amu sa galaw, dai hkum nga ram galaw, dai nang de shana de shahpawt hkan ngu galaw nga hpa le i, ngai amu lai sa galaw yu hku rai nga, tsap ai lu, dai majaw ya nu wa ni, tsap yang nhkyang chyi nga ngai grai hku chim sa, ngai grai chyi nna, shana de hkying 4 ram gaw da tsap ai, hkying 7 ngai du hkra tsap ai. Nta du yang gaw, chyinghka lam kaw na kaleng nan pyi hte nga ai nga. Dai hku na, re shaloi ai. Ngai dai, n kau kau ai. Asai, tsi rung gaw operation. Dai gaw asai hte hpyak re mu jang, ngai baw ginsin myi chyip mat wan hkra, n mu mat ai, ngai tsun yu ai. Sai mu jang ngai kajawng mat wa, hpa majaw i, ngu ngai myit yu ai. Aw, ngai sai mu kya majaw rai sa mai, ngai dai hku chye na, chye na. Dai majaw, anhte sai n-gun kya ai ni hpe, num ma ni ma ngai ngai hpe, sai n-gun jai yawm ma jang sai bang ya, jang, rai mat wa. Mungkan masha, anhte gaw Karai Kasang a hpan da ya, wenyi rawng ai, ndai gaw gawng kya mat wa ai shaloi, Karai Kasang a asak rawng ai asai hte galai let, galai let ya. Anhte gaw sa bang ai gaw n re. Rai timung, dai manu rawng ai hpe galai ya ai, Satan shi hkam la, sha la, grai kabu pyaw mat wa, shi sa mat wa hpang, anhte nang gaw machyi mat, dai hku rai sai. Lajawt prat na hte hpa n shai, ndai shi a ahtung ai ngu ai, htinglu htinglai ai nhtawm ai hpe yu shaloi, jaw kau dat jang, dai sai de lu lu ai shaloi, Satan wa nam de she ka daw yin hkrai na pyaw mat wa, mi wa shi manat da. Sai lu lu ai de, pyaw hkawm mat wa ai, dai manat da hpyen sai mu rai, hpyen jang gaw machyi wa, rawt dung nna hpun lu shat sha, ahpa sha na law ga chye tsun wa. Mi gaw hpa re shaga ni nhtan ai kaw na, Satan tawm re hte shi shaga wa. Dai re. Njang dung na sara, Uji Naw Lawn, masum ning masum tsa ten hta, Kuhkai Pan Se mare gaw, si malap ai. Ya sara hkanu ni grau chye, shanhte dai hpung ni rai nga, masum ning masum tsa. Mi ja ja naw, akyu hpyi, bai rawt dung, bai shaga, hpawm mat wa, dai hku re. Dai majaw, Satan hpe shachyut kau dat ai, ndai manat da ai hpe dat kau dat jang e, sara Uji Naw Lawn mai hkawm mat wa, anhte prat masha sa dai hku re. Nang Satan manat da ai hkrum yang, hkawm timung, n sa lu ai, n du lu ai, myit timung, dai myit dai gaw n du lu ai, galaw timung, sutgan n ngam lu ai, shata ni gade gade htuk tim n law ai. Karai Kasang hte rau rai nga yang, kachyi mi a htuk tim law wa, dai hku rai sai. Hagi, Chyum laika gaw, Karai Kasang hte malap yang, waw ai dingsan gaw na shabrai hpe bang kau na re, nga tsun da. Ndai waw ai dingsan gaw bang ai nga, ngai nau n chye na, na dai. Yang mung gaw kalang mi, gat sa mari ai, se kulan gaw, paw mwi san nga sa mari. Oh, paw san mwi ai nga. Dai sa mari ai. Dai gaw loi kaba chyit chyit hta, ngai hpai wa. Sabya ma sai ngu na sabya tawng ma mari wa, dai htung san gaw lup, hpyen dut grai hpye ja ai wa ngai. Dai lup, magam lup, hkrai dan mung lup, dai na ga lam lawm lam gaw, nhpang tawng de law ma mari hpai woi sai gaw wa shadu sha na gaw. Hut, gawk kaw du na hkum yawng gaw, hpa mi rai na, chyinghkrang tawng ma naw nga mai, sabya tawng de hkye dan gaw mu masai. Dai ngai hpe, Paw San Mwi ma, ta gaw, naw lau lai. Dai hte rai, oh, wo ai dingsa. Lui ma kanang hkrat e re bum chye, kaya ting gaw hkan yu ai, Sekulan du hkra bai hkan sa, lagaw jaw pa, hpa hkan mu la. Dai, Karai Kasang hpe anhte malap mat wa ai shaloi, dai hku byin na, ngu na tsun ta. Hkai ai mam ni san mat ai, Hagi laika gaw dai hku tsun ta. Hpa majaw, anhte hpe gyit shingnang shagyip da ai, n mai shamu hkra galaw da lu ai, atsam rawng ai, Satan hpe Yesu a sai hte galai kau dat ya ai, mai nga sai. Anhte Wunpawng sha ni, ngai hpung ting tsun ai, kaw lawm ai, dai ni ndai hpe naw tsun mayu ai. Catholic Mission Sasana, RCM, Anglican Mission Sasana, bai na Hkalup Sasana, Myen mungga gaw ndai sasana kaba masum hku na du ai. Mungga hpe daw hte daw garan la na hkaw tsun ai. Nang shoi nang sha nga kun n re, grai kabu na mungga hkaw jaw sai. Ndai ni mungga lu la sai. Rai timung, si htum na maw ai majaw, gandi na ta? Ndai denomination kaba masum kaw na sara kaba ni bawng ai. Ndai ni n mat u ga, Satan e gyit hkang da kaw na, lawt na matu anhte ma ma galaw ra sai. Ndai denomination kaba masum ni hkrum na, dai shaloi, Tsingrung hpaw ya ga, nang hkam gaw, hpaji mung sharin ya ga, Manmaw gaw, Myitkyina gaw, Kuthkai gaw, ndai NCS, Myitkyina KBS, Manmaw, Robert kaw na, ABS, ABM sasana, ndai hku le, ndai hku sa mat wa shaloi, Satan e gyit hkang da kaw na lawt mat wa, dai ten hta ma ni Yesu a lam shawng chye ai. Kanu kawa ni hpe bai wa mahkawn dan rai na she, kanu kawa ni gaw nnan mahkawn ai shaloi, n ra hkum hkawn, dai hku rai. Hpang ai na jang gaw, mahkawn na shum ai nat kabai. Dai gaw, Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw, sasana ni, Yesu a lam tsun dan nna, chyeju anhte hkam la ai byin wa lam gaw, lahkawng ngu na hta, ma kaji sasana re ai. Ma ni kaba ni hpe bai wa hkaw ai aban, dai re ai, dai hku nga lai sai. Ya dai ni gaw, ma ni n hkaw ai, kaba ni n hkaw ai, n mai hkaw hkra mung byin wa, dai re shaloi, anhte gaw bai mat wa na madang de, tsang ra nga ai, dai mu ai. Hai na, hkye la ai chyeju dai byin tai lu na matu, langai ngu na hta mi htinglu htinglai ai wa hku na anhte hkam la sai. Asai hku na, hkawng hku na, masum hku na gaw, sharin shaga ai magam bungli hku na, Yesu Hkristu gaw sharin shaga hku na, shakung jahpan hkye la ai, jaw la sai. Yesu Hkristu a sasana magam bungli hpe hkaw tsun ai, sharin shaga, shamai sai, ndai hte lam kaba, masum re gaw na, ndai sharin shaga lam hpe hkum tat kau, n san n tsang hkum di. Dai ni anhte hpe nu wa ni sharin shaga dat ai ga hpe galoi mung anhte dum na, myit masin kraw lawang hta tawk ka da ai mungga dum na, ndai gaw anhte hkye la ai chyeju hpe dum ai lam rai nga re. Daw kaji 11, ndai Hebre 12 hta, sharin shaga lam gaw, nnan e grai hka la ai lam ngu nna hkam sha yak ai. Nye nu nye wa ngai ndai hku tsun ai. Nye manang wa ngai ndai hku sharin jaw kau dat ai. Anhte sara wa, hpung wai wa, hpung salang, hpung tau wa, ngai ndai hku tsun ai. Ndai hta gaw ngai ndai hku n tsun yang mai na re wa, hka la ai lam nga na re. Rai timung, dai Chyum laika hta gaw, hpang e dinghpring ai lam hpe shabyin yu ai shaloi, dai si hpe mu na re, ngu tsun ta. Dai majaw, anhte ramma ni a matu kanu kawa ni, kanu kawa ni a matu myit su ai ni, Karai Kasang lam amyu myu hku na sharin shaga, Chyum laika hku na sharin shaga, mahkra gaw, hkye la ai chyeju npu kaw na n tawt mat na matu rai nga ai. Hkye la ai chyeju hta grin nga na matu, sharin shaga lam hpe hkungga kau e, tsun da hpe mu lu ai. Bai na anhte hti rai wa sai chyum ai ga, daw kaba 2 hku na gaw, mungga tsun dan ai wa, ngu ai. Dai lam hku na mung, chyeju dum ai lam myit yu u. Mungga tsun dan ai yang nkau mi, hpung woi sara sarama ni hpe dai dum ai. Dai n-ga, na a manang wa nang hpe mungga ga hpaw ga ding langai mi tsun dan ai. Dai n chyeju lam. Hten run mat na hpe hkye la ai chyeju galaw lu ai, dai lam re. Na a manang wa ndep kap byin hta akyu hpyi ya, dai nang hpe mungga tsun dan ai lam re. Nang n dum taw nga ai tim, shi akyu hpyi ya ga, ndai ni mahkra dang du ai lam, dai hku re. Ya, dai hpe ningdang kau ai, Yesu lam woi hpe ningdang kau ai lam nga lai wa sai. Ya dai ni nkau mi, kyu hpyi ya na, ngu yang, ngai n rau, ngai rau. Ya, Chyum laika hti ga, ngai n dan hti, ngai rau. UPS hpang sa ga, mi pyi naw n krim nga ngai. Byin chye lam le i, byin chye lam. Ndai gaw, anhte hpe tsun dan ai mungga gaw Chyum laika, dai Chyum laika hpe n hti jang gaw, ningdang kau wa rai nga. Ndai Chyum laika hpe n hti sha, wuthu gade hti kau na, n ba ai, anhte. Ndai gaw bai ba mayu, nkau mi gaw ba mai taw n da Chyum laika. Lawan n yup hkraw jang, ndai hti shagwi la na, hkraw nga yup mat wa, dai n e byin a e. La nga ai, ya ba mai taw hku na. Ndang kau ai lam rai nga. Ndang kau ai lam. Ma ni gaw, ndai hku kaja galaw ngu yang, n galaw mayu ai, ningdang kau ai. Ndai, Karai Kasang man e gaw, anhte ma n rai sai, ma n rai sai, sara tai lam sai, nga, ngu na tsun da. Ehpesu 2:17 hta, kaba sai da, sara tai lam sai. Dai majaw anhte kaba ai hpang e ningdang hkat ai ngu hpe galoi n galaw. Kaba ai hpang e, nang shoi nang sha nga tsun hkat jang, kaya hpa. Lam gaw, karu karau nga karan hkat, kaya hpa, hta chye na. Myit su wa gaw shawng zim ai. Dai majaw, Karai Kasang man e myit su wa gaw mungga hpe zim sha hkam la, Chyum laika hpe zim sha, Pawlu gaw zim nga ai hku re. Ya, lahkawng ngu na hta gaw, ndai mungga tsun dan ai wa hpe n sawn n sang madat mara ai lam nga yang e, jahtum hta nang n lawt lu na ri? Nye ni hti magang lagaw ai hput hte magrat noi wa, ya dai hpe dum ra ai. Jawng kaw ma ni hpe, shana pyi nlang pyi n sharin ma ai re wa, nga nta du tim, anhte dai hku dat da, ya nga re. Dai jawng na ni gaw, nai hkum 3, 4, 5 sha yu ya, grau law ai nai hkum gaw, nang hte ngai kaw nga ai re. Dai hpe dum ra. Dai hpe dum ra. Democracy ngu gaw masha myit ra ai lam hte sa ai, ngu ai hte gaw, demo ngu gaw masha hpe tsun ai, cracy ngu gaw sanit hpe tsun ai. Dai majaw, democracy masha ra ai sanit hkrai hkrai jang mungkan hten wa, theocracy ngu ai, Karai ra ai masa hte sa u. Theos ngu gaw Karai, cracy ngu gaw masa, sanit hpe tsun ai. Dai majaw, democracy hta nang Karai shara hpe bang kau nna, theocracy hpe nang n lang ai shaloi, anhte amyu sha ni a shawng lam hkrit hpa rai na re. Dai majaw, ndai theocracy ndai byin na matu gaw, mungga tsun dan ai kanu kawa hpe, mungga tsun dan ai hpungtau hpung salang hpe, mungga tsun dan ai Chyum laika hpe, kanu kawa hpe, anhte n sawn n sang. Chyum laika na dai n sawn n sang nga n dat mara, sai rawng ai majaw dai ga hpe lang da ai. Dai gaw, chyeju dum chye ai myit gaw, dai madat mara hpang e she du wa ai. Dai shawng n nga yang, chyeju dum ai myit gaw hkup hku wa na, myit n chye ai, mak, dai re. Dai gaw, mungga hpe anhte hpe hpyan ai lam rai i. Masum mana kaji hta gaw, ndai mungkan hte htawm hpang mungkan, shingtai mungdan a lam, sharin ya nga ai lam rai nga ai. Dai mungga tsun dan ai wa lam gaw, ndai mungkan lahkawng a lam sharin ya taw nga ai. Mungdan lahkawng a lam sharin ya taw nga ai. Ya ni shani shagu hkrum tup nga gaw, ndai mu lu ai mungkan a lam. Rai nna, anhte bai dum chye ai myit dai gaw, n mu lu ai mungdan kaw du hkra lawm ai lam, sung ai lam hte sa mat wa. Dinghta ga ntsa gaw, anhte ret ga shagawp sara ma tsun ai hte maren, lachyum chye na na hta lang ai ni rai, n hta lang ai tim 70 lam anhte tsun ra nga ai. Dai gaw democracy ntsa. Kraw lawang kaw teng sha chye na tsun ai gade lawm ai kun? Ndai gaw theocracy masa. Dai lam nkau mi gaw, n dum kaw na, malap kaw na, mu na bai jahpoi. Kraw kaw n rawng yang, bra hkum n pru wa. Nkau mi gaw, kraw de gaw n rawng ai lam, sala chye rai na she re, akyu gaw mak kawng hkra lam. Kraw kaw rawng na, tsun kaw nu hpe, naw bai hkan makawp maga daw nga. Anhte masin. Dai majaw, kraw de, anhte rawng ai lam dai gaw, si wa mahka hte sharawng la na, nkau mi dai hku. Myen ga ngu yang gaw, hpaji tam ai prat, sutgan hpaga tam ai prat, jahtum na prat gaw, hpara tara tam ai prat, ndai masum ran da, dai hta hkawm yang rai sai. Rai yang e, ndai theocracy ngu ai Karai woi masa hta gaw, kaji ai kaw na dang ai, arau kaba wa, dai hpe tsun ai. Dai majaw, naw kaji kaw na ndai mungkan a lam, du na prat a lam, dai hpe ma kaji ni yawng kam ai. Anhte kaba wa yang bai n kam ai. Dai hku rai. Sara ma Doctor Adoniram Judson kanu kawa hte rau ran Sunday school sa mahkra kam ai. Hpaji chye wa jang, atheist n kam ai hkra rap. Shi manang wa si htan dan wa jang he, nat ni dun sha mat wa hpe nsen kraw kraw nga nna, hpang kaw sa yu, shi manang rai taw, dai kaw na he, Karai Kasang hpe kalang bai nhtang wa, sasana sara kaba tai mat wa. Dai hpe yu shaloi, ndai mungkan a lam ngu hpe gaw n tsun ra yawng chye. Ndai htawm hpang na mungkan lam wa grai chye na yak ai amu re majaw, yak gaw yak ai hku re. Rai tim, dai hpe tsun dan ai lam nga ai, Chyum laika hku na, myihtoi ni hku na, lam woi ningshawng ni hku na, anhte tsun dan ai lam nga nga re. Dai majaw, ndai chyeju dum ai myit masin, dai sha, anhte n rawng yang, ndai hpang hpang lam hpe chye na na matu yak nga ai, dai ni ndai hti gaw dai re. Grai lu loi ai nga chyu ntsin dai sha n re, ja ai sha pa hpe, sha ram ai n sha ram ngu ai, sha Pawlu dai hku tsun. Ya ndai gaw, nga lang gaw, ja ai lawm nga ga rai nga, dai na mungga gaw, ja ai sha pa chyi mi rawng ai. Nga chyu sha n re, n ra n chyu mi rawng ai, dai hku re. Sha Pawlu a mungga gaw i. Hpa majaw yang, yak ai lam hpe tsun ai majaw, sha hpa dai hpe ngu ga re. Ja ja tsun ai majaw, ja ai ngu ga n re. Ngai ja ja tsun ai hku n shadu ai. Ndai gaw, chye na yak ai lam re majaw gaw, ja ai ngu ga tsun ai ga re. Daw ba 3 hta e, chyeju dum ai myit hpa majaw rawng ra a ta? Hpa majaw rawng ra a ta? N rawng yang mung n mai ai ni? Masha hku na yawng mai ai, n rawng tim mai ai. Dai wa sai shata laman hta, anhte hpunau langai mi, Myen mung na sa ai hpunau langai mi, htaw, shata mi jan gaw rai wa sai, ga ai, ga ai le, ndai kaw na, Ayung jaw langai mi n-gun. Hten mat ai n re sha, mi na machyi nga ai majaw, lawan n mai hkau na ten la ra ai laman e, hpa baw byin a ta? Ya gaw, garam ai wa sai la, rai n mai shi laman hta, kaw si ai mung n chye mat, sha mayu ai mung n chye mat, nta nga ai ni gaw, nai hku mali manga jang, kalang kalang jaw ai dai hku na wa rai sa, tawn da yang ma hta ten tawn hkra ra. Uningiri, lahkawng masum jaw ngut ai, bai sa tawn da, kalang bai ten ga. Hkying hpai hku a ma hta sha wa sani nga, n nga, kaw si nga yang, n nga, lasha yaw yang, n nga. Dai majaw gaw, mahkra shi tup sha du sha na nga ai, sha du sha na nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum chye ai myit n rawng jang gaw, mahkra mahkra shi hkrai shi hkrai sha na du nga ai. Hpa majaw dum chye ai myit n rawng, ayung jaw n taw dat mat ai, wenyi achyaw si mat ai, kaya n chye mat ai, dum na lam n mu mat ai, hkrit tsang hpa n myit shapraw mat ai, hpa byin tim yau sai ndai sha wa mi nga gaw du mat ai. Dai wa ndai, kaw mi gaw shet jaw nga mat ai nga tsun ai i? Karai Kasang man e, masha man e ya a tsun ai n re, Karai Kasang man e ya hpa myit mat ai. Ndai Karai Kasang hpe chyeju dum na n chye mat ai ngu, Karai Kasang man gaw hkrit tsang hpa ya hpa re gaw hpe n dum la mat ai. Dai majaw, mahkra wenyi hpam mat ai, dai hku byin wa ai. Dai ngai, Osha Numi Zu gaw, ndai ashi sa ga sai gaw, n ga sa ngu na wa mat ai. Anhte ningbaw sa, tsang tsawm ai hte wa mat. An hkawng, n ga sai ngu na, Japan ga hku tsun shangun ai na, wa mat. Bat mi ram rai wa jang, Uta Hayashi, Imi bai sa wa, sumla bai shagun wa, rai yang gaw, ndai sara wa na gaw, n ga jang gaw, hpang ai grau htaw ni nna, htaw ni kaba hku rai wa na, tai nga lu ai, nga. Tsawra myit kaba hte, dai bai shadum dat, loi loi gaw, anhte staff hpawng kaw ngai matsun dan, dai na, staff hpawng kaw dai hku na, ga yang mai na re nga, ngai bai tsawm tsun dan jang, ngai bai grau hkawn mat, dai na sa ga hkam la, dai nu wa ni mung, dai hpe, tsawm sai na ga jang, gawn hpe galaw, re majaw gaw, ya tsawm mai mat sa, chyeju dum ai lam hpe, dai ten hta tsun na, ngai kaw na gaw, tsun n ma rai nga, kaja mat ai lam hpe, dai ayung jaw hten mat jang e, nye asak hkrung lam gaw n hkyen wa, n gying wa, lung yu yak wa, n byin wa, masha ni yung ra hta ra rai mat wa gaw, dai majaw, wenyi ayung jaw hten mat jang, asak hkrung lam hta ra hta ra, hpa n byin wa, masha ni yu yang yu kaji wa, n byin wa, n tai wa, si wa, htan wa, dai re, dinghta ga pyi dai hku byin ai, wenyi hte seng ai dinghta, kaw na ngut jang, sumsing lamu hte seng ai mungdan kaw gaw, pyi hkum tsun sa, dai hku na, kasa Pawlu tsun da ai hpe, anhte kata lam exegete bai galaw, bai yu ai shaloi, dai hku mu ai, da. Ai bai na gaw, sharawng awng ai lam lu la na matu, anhte chyeju dum ai myit rawng ra ai rai nga ai. Chyeju dum ai myit n rawng la jang e, ya dinghta asak hkrung ai gaw sharawng awng ai lam n byin. Sumsing lamu na asak gaw sharawng awng ai lam n hkam la na re. Dai majaw, chyeju dum ai lam hpe ya dinghta nga nga ai hta, anhte rawng ra ai, Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam. Lahkawng mana hta gaw, chyeju dum hkam la na matu re ai. Karai Kasang hpang de chyeju dum ai lam myit masin hte shawng ai nsi ne si hpe sak jaw u. Tsabyi htum rin hte mam dum hta kabrat ai chyeju hkam la na ra ai, ngu na, ga shagawp 3, 9 hte 10 hta anhte hpyi yang wa, hpyi lai wa sai. Ndai Esau gaw shi na hkrai hkrai myit ai. Shi a kan, shi a hkum, dai ni dai na, hpawt de, dai htu myit ai. Du wa shaloi grai kaw si ai. Yaku hpe, na shapre wan gap hkau ngai hpe jaw kau rit, ngai n law sha. Ndai sha na ga shagu ngai lam taw nga, dai pyi gaw, n law na hkra, na nga du hkra, dai hku rai nga. Yaku gaw chye nga, tuk dim dim n hkau nga re yang me, hpa jaw na ta? N di law, ngai malala ngu na, ngai nan grai sha mayu taw nga na wa, rai nga, nang n kam jaw hpa n ra, galai nga, nye hku let ya nang la gaw, dai ngai jaw ai. Kaji shaloi, galai sha gaw, dai gaw hku lat aya chyeju n hkan nang ai. Samari, Isak jan, Yaku a kanu, bai shajaw ya na ai, Yaku chyeju hkrit ai. Kanu lam a bai n shajaw yang gaw, ndai hku, Esau wa bai ndang kashun la na, maw hkye dim ai, dai hku chye re. Dai majaw dai ni anhte, anhte a matu jaw myit, ngai na matu jaw myit, Karai Kasang a matu hpe n myit ai gaw n re, myit ai, grau myit ai lam, ndai gaw, chyeju lu la na matu re, nang anhte hti ai. Chyeju hkam la na